Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Tez alınğan çetel pasportı. Endi sizde ekinci variant peyda oldı. Tek İçki işler vezirliginde degil de, MFC merkezlerine de kelip, çetel pasportını almağa mümkün. Aqmescitte ekinci kripto-biokabina açıldı. Kezlevde abadanlaştırma işleri. Eger realizatsiya aqta umumiy aytacaq olsaq, bu yılı federal bücetten 60-40 million ruble ayırılğan. Kezlevde park ve skverlerniñ abadanlaştırılması nasıl alıp barıla? Ocalıq zenaatı. Bu insanlarnıñ aqıllarında yamanlıq yoq, tek pozitiv, tek tatlı bir laflar. Başlanğıç sınıflar ocası Zarema Mecitovanıñ tarihı. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Gosuslugi portalı yardımınen bütün Rusiye cedvelge aluvında iştirak etti. Devlet başı vatandaşlarını bu tedbirge formal şekilde baqmamağa çağırdı. Bu sebepten akimiyetniñ munitsipal seviyesinden federal basamağındaki temsilcilerine qadar hatırlatam, sizniñ esas vazifeñiz, bu işni keçirecek işdeşleriñizge, göñüllilerge qol tutmaqtır. Bütün devlet boyunca birinci raqamiy cedvelge aluv başlandı, o, bir ay keçecek ve bu keresi bir qaç şekilde ötkerilecek. Oña federal bücetten 32 milliard ruble ayırılğandır, olardan on dörtü hadimlerniñ aylıqlarına, sekizi ise planşet ve tehnik teminatına yollanılğan. Bu malümat bizge bir çoq programma tizmege yardım etecek. Meselâ, 2010-ncı seneniñ cedvelge aluv neticesinde unikal ana kapitalı kibi leyha amelge keçirildi. Biz şimdi bekleymiz, bir qaç sual berildi, bu iş migratsiyası, qaysı regionlarda qoşma iş yerleri kerek olğanını körmege isteymiz. Bir yerde içtimaiy strukturanı belgilemek kerek, başqa yerde aksine kadrlar saylana. Ondan da başqa, tasil, millet mensüpligi aqta sualler bar. Er birimiz öz milletimizde tiñlene bilemiz. Kezlevde park, skver ve bala meydançıqlarınıñ abadanlaştırıluvı ve kapital tamiratı boyunca işler alıp barıla. Buña 240 million ruble ayırılğan. Qurucılıq nasıl seviyede olğanını Daud Çahalov bile. Novoozörnoye qasabasınıñ diqqatqa lâyıq yeri köz ögünde deñişe, qaldırım plitkası ve bordürlar endi azır. Şimdi qurucılar müendislik ağlarını yerleştireler. Primorsk parkınıñ kapital tamiratı üç qısımğa bölüngen. İşlerniñ fiyatı, 150 million ruble, obyektniñ azırlığı, 30%. Parknı çiçekliler, çalılar ve ekzotik ösümlikler yaraştıracaq. Olarnıñ arasında qapım tuzluqnıñ çeşit soyları da bar. İlimde onıñ adı Barbaris Thunberga Red Rocket. Ösümlikniñ yüksekligi eki metr. Leyha boyunca suv mında avtomatik şekilde berilecek. Bu yılı kapital tamiratnıñ birinci qısmına 53 million ruble masraf etecekler. Ekinci qısmınıñ leyhası azırlana. Mında mayak zona, bala ve sportiv meydançığı olacaq. Olar episi noyabrniñ soñuna qadar yerleştirilecek. Olar bizde kiçik mimariy şekiller kibi episi azır ve ambarda saqlı tura. Yer azır olğanınen ketirip qoyacamız. Bu yerde 35-50 işçi ve yedi dane tehnika çalışa. 7000 adam yaşağan İsmail bey mikrorayonında territoriyalar abadanlaştırıla. Yaqında bu yerlerde skver peyda olacaq. İşlerniñ birinci qısmı 18 million ruble tura. Mında futbol, basketbol ve stritbol oynamaq içün eki sportiv meydan yasalacaq. Parkovka da qoyulacaq, çünki bu balaban tedbirler keçirilecek içtimaiy-medeniy merkez. Episi olıp, yılnıñ soñuna qadar Mesken ve şeer çevresi adlı milliy leyha çerçivesinde Kezlevde altı raatlıq yeri abadanlaştırılacaq. Eger realizatsiya aqta umumiy aytacaq olsaq, bu yılı federal bücetten 60-40 million ruble ayırılğan. Episi olıp, bizde Formirovание komfortnoy gorodskoy sredı adlı leyhanıñ yerine ketirilmesinde yedi şeer iştirak ete, eki şeer Kezlev ve Yaltada da işler bitmedi. Kezlevniñ merkeziy parkını da diqqatsız qaldırmadılar. Kapital tamirattan soñ mında eki şadırvan peyda olacaq. Olardan birinde manzaralar peyda olacaq. Parallel şekilde bala meydançığı da abadanlaştıralar. Cesürler içün mına böyle bayırçıq yasalğan, onıñ yüksekligi 11 metr. Salıncaqlar da bar, olar episi robiniy tereginden yasalğan. Parknıñ kapital tamiratı kezlevlilerge vaqıtını faydalı ve raatlanıp keçirmege imkân yaratacaq. Daud Çahalov ve Maksim Golubev, Millet içün, Kezlev. Aqmescitte çetel biometrik pasportınıñ alınması tezleştirmek içün ekinci kripto-biokabinası açtılar. Zemaneviy tehnikiy kompleks özüniñ üstüne bütün işni alıp, em müşterini, em FC merkezlerindeki hadimlerniñ işini qolaylaştıra. Men şimdi arizanı alırım, siz onı diqqatnen oquñ, teşkeriñ ve imzalañ, ve men sizge deral ştrih-kod bererim. Galina İvanova çetel pasportını almaq içün vesiqalarını toldura. Aqayınen ekisi Mısırğa barmağa isteyler. Pasport alma esnasını tezleştirmege kriptobiokabina yardım ete. Men bu hızmet MFC merkezlerinde aktual olğanını bildim. Mında mücizeviy maşnanı qoyğanlar ve men onen qullanmağa istedim. Talonçıqnı aldım ve sırasız muracaat ettim. Meni on, on beş daqqa içinde qabul ettiler. Kriptobiokabina yardımınen çetel pasportınıñ yañı şeklini almağa mümkün. Bu iş içün Moi dokumentı merkezine muracaat etip, mütehassıslardan şahsiy malümat olğan ştrih-kodnı almaq kerek. Pasport bir aydan azır ola. Yañı maşnadan ariza berici beş daqqadan soñ çıqa. Evelleri çetel pasportını almaq içün mütehassıslarğa yazılıp, ariza ve vesiqalarnı bermek kerek edi. Endi sizde ekinci variant peyda oldı, tek İçki işler vezirliginde degil de, MFC merkezlerine de kelip, çetel pasportını almağa mümkün. Siz özüñiz körgen ediñiz, biz onı test yapqanda toplamağa pek az vaqıt kete. Tehnik vastalarnıñ çoqluğına baqmadan, sistema pek qolay çalışa. Yañılıqqa Yekaterina Mironova da qıymet kesti. Biz bugün MFC merkezine keldik, oña SNİLSniñ dublikatı kerek edi ve mında hadimlerden Böyle hızmet olğanını bildim. Yaqın vaqıtta onen qullanmağa kelecem. Endi Qırım boyu böyle kriptobiokabina üç dane bar, eki danesi Aqmescitte ve bir danesi ise Kefede, nevbette Keriç tura. Davut Çakalov, Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Ne adamlar, ne özü içün. Aqmescitte çoq qatlı evlerniñ birinde yaşağan qadın qızdıruv batareylerindeki avanı çıqarmağa bermey. Bu sebepten sekiz kvartiranıñ sakinleri sıcaqsız qaldı. Olar şimdi qızınmaq içün ventilâtor ve sıcaq suvnen tolu şişelerni qullanalar. Meseleni Lilâ İslâmova ögrendi. Mına batareyler suvuq, balkondan yel üfüre, bala üşüy, dayanmağa çare yoq. Qırımda qızdıruv mevsimi keçken afta başlandı, amma Surjikovlar ailesi ve diger sakinlerniñ evlerinde evniñ sıcaqlığı ale daa 20 derecede bile köterilmey. Tek sıcaq suvlı şişlernen qızınalar. Er bir kvartirada sıcaq olması içün batareylerden avanı çıqarmaq kerek. Beş daqqalıq iş, amma onuncı qatta yaşağan qomşu belli olmağan sebeplernen buña izin bermey. Aqayım bardı, qomşucasına yardım etecek oldı, amma qadın oña da red etti. Er şeyge yoq dey, ne deycegimizni bilmeymiz. Ventilâtorlarnı qoyıp, balalarnı qızdırmağa mecburmız. Menim eki balam bar. Anatoliy Yurçenko 72 yaşında. Vaziyetni nasıldır deñiştirmek içün o, umumiy qızdıruv sistemasından avanı çıqarmağa tırışa. Sistema ise çardaqta buluna. Mına böyle er künlik meşğuliyetler. Mına bu yerde Mayevskiy kranı tura. Mına qopqaçıqnı alasıñ ve avanı çıqarasıñ. Mına, baqıñız, eşitesizmi? Mına endi ava kele, şimdi ise suv kelmege başladı. Men er kün, künde üç kere mında avanı çıqaram. Buna menim şahsiy bir buçuq saatım kete. Qadın polis ve mesken-kommunal hocalığınıñ işçilerine qapını açmay. İnat sakinni qandırma çareleri netice ketirmedi. Kamerañıznı çekiñ, meni çıqarmağa kerekmey. Men bu yerdeki sakinlernen añlaşma tizmedim. Men onı tek Krımteplokommunenergo ve JOnen imzaladım. Maña nasıl sualler bar? Biz de o problemli kvartiranıñ saibinen laf etmege tırıştıq. Diñleñ meni, santehnik keldi, mına o şimdi er şeyni tamir eter. Amma mikrofon ve kameranıñ kelmesi öz neticesini berdi. Neticeni beklemege kerek olmadı, on daqqadan problema çezildi. Soñ ne, sizde otopleniye barmı? E, siziñ yardımınen keldi. Pek quvanamız, batareylerni tutıp baqıñız, sıcaçıq. Yekaterina Kozırenko qomşu evde yaşay. Akimiyet qızdıruv mevsimi başlağanını aqta aytqanında iç bir problem olmadı. Er şey yahşı, batareyler sıcaq, kvartirada bütün kün sıcaq. Evlerde qızdıruv sistemasınen olğan problemler tek qomşular içün peyda olmay. Olarnı yavaş-yavaş yoq eteler. Evniñ saibi şeerden bir yerge ketken, kvartirasında ise boru patlağan. Bu sebepten eki podyezdde sıcaq bar, ekisinde yoq. Er kes qayda muracaat etmek kerek olğanını bile. Bu cumhuriyet yolbaşçısınıñ qabulhanesi ve Aqmescitniñ umumiy dispetçer idaresi. Adamlar qasevet etmesin, sıcaq episi evlerde olacaq. Eger qazalar peyda olsa, tezce telefon açıñ, biz qazaiy brigadalarnı yollarıq. Bazı munitsipalitetler. munitsipalitetlerde qızdıruv mevsimi keçken afta başlandı. Cumhuriyette episi olıp biñge yaqın kotelnaya bar. Olardan tek sekseni çalışmay, çünki bazılarda tamirat ve qazaiy işler keçirile, digerlerini ise ava arareti yüksek olğanı içün daa çalıştırmadılar. Lilâ İslâmova, Dmitriy Nizovoy ve Maksim Golubev, Millet içün. Bugün bütün dünya boyunca Halqara beyaz esa kününi qayd eteler. Bu, cemiyetke közleri zayıf olğan adamlarnıñ problemlerine diqqat çekmektir. Aqmescitte bugün bu tedbirge bağışlanğan aktsiya keçirildi, GİBDD hadimleri Yedinaya Rossiya, dostupnaya sreda firqa leyhasınıñ faallerinen beraber aydavcılarğa yol qaidelerini aqqında hatırlattılar. Vnimaniye osoboye. Bu problemağa ayrı diqqat. Közleri zayıf olğan adamlar şeer boyu yürgende esas qullanalar, onıñ renki ise diqqat çekmek içün beyaz ola. Qaidelerge köre, körmegen adam beyaz esasınen signal berse, onı yolnı istegen yerinde keçmege mümkün. Böyle piyadeni keçirmegen aydavcı ise tenbiye ve cöreme ala. Bordürğa yaqınlaşqanında toqtamaylar, tek cayav keçitine basıp, tayağanını töpege kötergen soñ toqtaylar. Er şey keyflerinen bağlı. Elbette, biz farqlı adamlarmız. Aqmescitte Ümüt çiçekleri adlı aktsiya keçti. Şeerliler Cumhuriy klinik bala hastahanesiniñ territoriyasında gül, tuya ve narat tereklerini saçtılar. Tedbirniñ esas ğayesi, çeşit din ve millet temsilcileriniñ birligini köstermektir. Mında yigirmiden ziyade göñülli toplandı, tafsilâtlar levhamızda. Aqmescit klinik bala hastahanesiniñ azbarında yañı ayat doğa. Göñülliler mında çiçek, çalı ve terek saçıp, Ümüt çiçekleri adlı aktsiyada iştirak eteler. O, yaşı ve dünya baqışına baqmadan episi qırımlarnı birleştirmege yönelgen tedbirdir. Bu avalarğa baqıp, bu bütün maşina çoq olğan nelerin siyaseti yaramay, niçün deseñiz, bu taze ava bek az. Bizim halqımıznıñ, bütün halq, bütün Simferopol halqı, nasıl aytayım, bu nede bulunalar, avalanıñ yoqluğına bulunalar. Niçün deseñiz, o qadar bugün ne qadar çoq direk saçsaq, er bir yerde, bütün mekteplerde, bütün er kesniñ bir subbotnik kibi köterip de böyle saçsaq, inşallah, yahşı olur. Lesker, qolçaq ve qopqalar, kirişte er kesge iş aletlerini bereler. Ümüt çiçeklerni aktsiyasınıñ esas maqsadı, çeşit millet ve din temsilcileriniñ birleşmesidir. Bala hastahanesiniñ territoriyasında böyle tedbirni birinci keresi keçireler. Biz balalarımız sağlam olğanını er vaqıt isteymiz. Bizim diniy liderlerimiz Qırım toprağında er vaqıt barışıq üküm sürmesi içün yardım etecekler. Aynı bu bizni birleştire. Bu aktsiyanı Aqmescit ve Qırım yeparhiyası ve Qırım ve Aqyar musulmanlarınıñ diniy idaresi teşkil ettiler. Bizim diniy idaremizniñ isteginen bunıñ yanında da işte başqa din mensupları da qoşulıp körgeniz kibi, inşallah, mına bu hastaneniñ azbarında çiçeklerni, tereklerni tekecekmiz ve balaçıqlar da onlara baqqanı vaqıt, inşallah, hem böyle maneviy bir sağlıq, Em de bedeniy bir sağlıqnı qazanacaqlar ve iç bir vaqıt unutmaycaqlar ki, olar bizim çiçeklerimiz. Teşkilâtçılar böyle aktsiyanı er yıllıq etmege planlaştıralar, çünki ümüt çiçekleri yarımadamızda er vaqıt açmaq kerek. Lilâ İslâmova, Said Velilâyev, Millet içün. Başlanğıç sınıflar ocası, bütün mektep fenleriniñ esaslarını bilgen adam. Ondan da başqa, balalarnıñ diqqatını nasıl çekmek kerek, mevzunı nasıl meraqlı añlatmağa kerek olğanını pek yahşı bile. Bunı zenaat degil de, ayat tarzı dep aytalar. Onıñ içün bu işte çalışmaq içün başta bir balalarğa sevgi olmaq kerek. Biz Vatandaşlarımız aqta rubrikamıznı devam etemiz. Başlanğıç sınıflar ocası Zarema Mecitovanıñ tarihı bizim levhamızda. Qavu, qavurçıq, qavu, qavurçıq, ve. Bu insanlarnıñ aqıllarında yamanlıq yoq, tek pozitiv. Tek tatlı bir laflar, bir eki aldım, e, eki qazandım. Birinciden olar qasevetleneler, vay, ne olğan eken? Beş daqqa içinde o qasevet qayda kitti bilmeyim, olar ekini unuttılar. Soñ men balalarğa baqam, deyim, maşallah balağa, maña da ögrenmek kerek. Eger bir şeyge nervalansañ, canıñ sıqılsa, ana, bala kibi, beş daqqa. Demek, balalardan men de ögrenem. Biz psiholog da olamız, terbiyeci de olamız, ana da olamız, oca da olamız. Er bir taraftan, er bir taraftan balalarnen çalışmağa pek güzel bir şeydir. Ağırlıqları da, qıyınlıqları da bar. Ağırlıqlar çoq. Birinciden, bu mesüliyetlik. Demek, birinci sınıfqa ana-babalar balanı ketirgende, bu bizde baza. Eger biz başlanğıç sınıfta balalarnı tüşünmege ögretmesek, balalarnı eşitmege ve çalışmağa ögretmesek, beşinci sınıfqa ketken bala, yapmağan bala, çalışmağan bala, bu bizler içün bir ağırlıqtır. Men universitet ocası olaraq, bu yıl men birinci yıl mektepte çalışam. Zarema oca menim talebemdir, studentimdir. Çoq işkir, aqıllı, dalapkâr qız edi, student edi. Şimdi ise, oca taraftan alsaq, yüksek derecede bilgi saibi olğan ocadır. Em az bile oca olmaq, bilgi saibi olmaq, daa balalarğa yetkizmege kerek. Zarema ocanıñ tecribesi pek büyüktir. Kelecekte, elbet, mına bu bilingval meydançığımıznı kötermege, bilingval sınıflarımız, eger çoqça çalışsa, mına bu etraftaki alem ya da esap derslerinde çoqça qırımtatar tilinde çalışsalar, Ocalar, talebelerimiz, demek, böyle yönelişte çalışsaq, bilingval ploşçadkamız da köterilir, inşallah. Mektep bazasında, işte, mına böyle bir qırımtatar til, tilden, til ceetinden bir de bir hazine, demek, derslerni anda qoysaq, bir de bir qullanmalarnı qoysaq, bu bizler içün balaban bir muvafaqiyet. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar saat yedi buçuqta. Ayşe Şulakova neticeler ile. 33 sual, Rusiyede devletniñ tarihında ilk raqamlı ealini cedvelge alınuvı başlana. Cedvelge alıcı mına böyle olmaq kerek, mavı yelek, bütün Rusiye ealinisini cedvelge aluv yazılı şarf, çanta, planşet ve şahsiy qorçalav vastaları. Er kes iştirak etmek kerek. Bütün Rusiye cedvelge alınuvınıñ neticeleri boyunca müim devlet programmaları amelge keçirilecek. Kovid antirekordqa yetti, bir sutkada beş yüzden ziyade hasta. Şimdiki künde 4094 yataq yeri bar. Bu pek çoq. Keçken senege baqqanda çoq sayıla. Qırımda kovidke qarşı nasıl sıñırlanuvlar kirsetildi? Repatriantlar içün daa altmışqa yaqın kvartira. Bundan ğayrı, mesken satın alınuv programması çalışa. Daa altmışqa yaqın kvartira ve evniñ satın alınması planlaştırıla. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Ayder Tipanıñ eksklüziv intervyüsı, mahsus Millet telekanalı içün. Mektepke efsaneviy uçucınıñ adı. O, bu mektepte oqudı, Kaçadaki üçünci mektepni bitirdi, cenkte iştirak etti ve qaraman olaraq keri qayttı. Ne içün Mamaşay köyündeki 46-ncı sanlı mektepke Sovetler Birliginiñ qaramanı Abdureim Reşidovnıñ adı berilmey eken? Cevaplar mahsus levhamızda. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.